bibilang Secretary General sang local political party diri sa Negros Occidental ngayon naga. Mayor, good evening. Yes, magandang gabi. Yeah, salamat. Salamat kid na Mayor sa time gidatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagalawig ang mga inadlaw sa tuig 2024 daw. Nagainit man ang balita kag isyu angot sa Chatsa. Isa gid subong sa ginahambalan ti ay ning ginasiling nga signature campaign para nga idoso ang isa sa mga metodo sa pagligwat sang konstitusyon. Naman ang ginatawag People's Initiative. Pero antes ko ni Mayor Kantuan, unahon ko lang. Kung sa imo abi personal nga opinion, bilang isa man sa mga local chief executive, pabor ka man Mayor sa Chatsa? Yun actually, sa nagligad pa na you remember na under that ni presidency President Duterte na ganiya federally. I was willing to listen, willing to look into the details. Kung open ako paminsaro. Wala ko gamal hindi. Wala ka ba ni kabalo, hindi. So wala ko gamal. Kaya willing ko pamati. Okay. Nagligad Mayor, uli mayara sang League of Cities of the Philippines na nagaserve nga national chairperson sa Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sa isa ka interview sa Manila, nagsiling si Benitez kati suportado nila ang Chatsa, ngaling wala pa sila sang desisyon kung ano nga pamaagi ang updan nila. Dari sa atol sa local mayor, sa inyo Abi, na grupo ngayon nega, or sa ACE, di ba na mayara kitang Association of Chief Executive, i-check ko lang Mayor sa mga meetings ninyo, nagakamunuhan ba rin Chatsa? The last time na nag-date, that was Christmas party. Wala na siya may stop. People's Initiative, True Congress, wala na siya cartel change, wala may stop. Bali, sumpong na din ako na may People's Initiative. Yes, gano'n man Mayor. Kantuhan ko na, no? Kaya subong daw ng isyo na report nga paglaptas ang papel, nga paparamahan sa mga tao, ma-report nga daw ginausar pa ang programa sa gobyerno, igumurahon ka lang perma para gali sa People's Initiative. Ay iban may kwarta pa daw nga ginahatag. Dara sa inyo Mayor, hindi lang sa Cadiz, kundi sa bilog nga 2nd District. May amo-amo ka man sa nga report ka na baton? Yes, may initiative na sa Cadiz. May mga barangay ka pahayo ki in a way. Na ngayon okay. May Cadiz people okay as the initiative both of ang importante kita ginapalawag lantaw na baguhon. James Docla po support na ikarap terms sa ating government. So may proposal. Mayor, medyo nag-utod-utod signal. So Oliver, matawag kami liwat Mayor kay medyo daw utod-utod ang signal. Matry kami Mayor liwat tawag para at least medyo mangin klaro nga to sa ding presentation kay samtang nagalawig do naga utod na gid or do hindi gid tanto klaro ang palayag sang alkalde sang Cadiz City mga kaksyon. So motong hambal ni Mayor Escalante bukas siya open sa. Why sa nagaindi, why mas pabor, no? Mayor, ara ka na? Yes, okay. Balikan ko Mayor, dara sa 2nd District, you were saying kay inang mayara gid man papel nga ginapalibot. Yes, correct. That's true. May ara ginapalibot na papel and hindi sa amon barangay may kuan man yun. Na may galibot man yun. Actually, ko dala di ko perma ko pakalapot sa akon. Pero confirm Mayor nga ang tinutuyo siya na is amon nang ginadusok nga People's Initiative. People's Initiative, constitutional amendments through People's Initiative. Okay. Sige. Hulaton talaga Mayor kay mati deres Bacolod, dumamo man ang senaryo de, damo man sa gida ba perma.
Kung galing ka may ara bala mayor gagwa nga mga reports nga ang tao ginapilit bisan hindi kay sindi sa sining ginatawag nga chatcha nga ri. Ano to kung ano ang mapanugyan mo sa mga taga-syudad sa Cadiz sangot ni? Well, hindi ko hambal. No? Pero ako, like, sa amon balay, ang amon isa ka driver, naghambal siya sa ako, may sa amon to, sa isa ka subdivision, relocation site actually. Sa syudad naman siya, mayor niya, at ito galigay. Balay. Saling ko nanong ko na to, mutado, kano ko na to, do charter change. Saling ko, tiyo, pamatian pa ako na, no? Wala. Yung pa-explicar sa bisa ko kung ano, saling ko, tiyo, explicar ko siya, saling ko, mapirma ka po, ano, interesado ka mamati sa pagbago sa konstitusyon, if ever. That does not mean, saling ko, na mapirma ka sa bong, ang iyong pirmahan, approve na, hindi pa. Maakit sila sa dito. Mga damo pa ng istorya, maakit na. To make a long story short, amo na akong standman. Natin kami mapalapit sa ako, mga kwan man ko siguro, I will also agree. More or less, may intindihan ko na economic provisions, no? Ang aton ginatira sa bong. Yes. Aton, ginahandom na baguhon. No? Wala talaga handom sa term limits, wala talaga handom sa kung ano pa, kung di economic provisions. Buti nga nun, mag-uhon ng konstitusyon para makabulig sa ekonomiya sa ating bansa. Sige. Wala taon tari, Mayor, kung nanong malabutan sila sa ulihi. Ari, isingat ko lang, Mayor, Dinagsa Festival, ari na nabatsagan tara, nabatsagan sa Cadiz noon na or Negrosanon. Kamusta ang preparation sa sunod sa Cadiz sa Dinagsa Festival? Well, actually, last Friday, nag-opening salvo na kita. No? And as we speak, ongoing sa mga activities. May tag-isa, doon, 3 ka activities na daily katablo sa ating syudad. No, and highlights ni will be on the 26th. Amo na iya ang fiesta din ni Santo Niño sa Cadiz. So may celebrated mass. After sila, may fluvial parade. May ining fluvial parade the tradition din ng patron. Si Santo Niño, ginakarganan natin sa isa ka mga fishing vessels. Fishing vessels. But this time, being the Golden Dinagsa Festival, 50th. Hindi na fishing vessel ikargahan, fishing boat, kundi Roro. Wow. Taom-taom. Dako siya, mas dako sa. Sa Iloilo. Amuning Navistar Cadiz, siya ang una-una din na Roro vessel sa Navistar Shipping. So, bali, I think the 14 sila ikbilog sila. So, amuning ang uno, amuning sakyan natin. This will be once in a lifetime. Ito talaga 50th year. So, that's why naman sa kapistahan ni Santo Niño de Cadiz, ang aton fluvial parade muna ang sakyan. So, after sila sa Sabado, January 27, naman may remaking kami and damo na activities. And on the 28th, that's the last Sunday of January, muna ang Ati-Atihan Festival, street dancing, and Lamhitanay Festival, and street dancing pagkagabi. Okay. Mayor, nagligad nga adlaw, may sunod-sunod ang mga illegal nga droga nga ka-recover sa mga bypass operations bla. Nagligad, Mayor, sa Iloilo, kundi may atubanto sila nga dinagyang festival. Nagligad lang, Iloilo niya, 7.9 million pesos balor sang shabu na recover. Ato nga shabu, ginapatihan supply to daw sa dinagyang festival. Silang ko, Mayor, basta gani may festival daw, hindi gid malikawan, nga mayara gid sindikato nga nagatingwa. Agad magkapasunod si illegal nga droga. Sa Cadiz City, kamusta ang mga tika nga ginapreparar subong sa mga otoridad parang at least masiguro nga wala sa magkasunod nga illegal nga droga? When it comes to security and prevention program natin, mga 2 months na nag-hitso, ginaplanuhan. And tomorrow will be ihatag sa ako ng final briefing sa security plan. Now, this includes ining mga mga illegal activities. No? In fact, I think 2 weeks ago, nagka-raid, may isa ka ginhimo na bypass operation na naging positive resulta. So, ongoing sa subong, hopefully may ara kita, may makuha pa.
Pero kamay pa wala na, buti doon wala na, kasi wala na. Pero kung nara pa, kamay pa madakma natin. No? Amo na siya, tomorrow I will be given the final brief on security and preparation natin. Mayor, may sayo mo sa taga-sulat sa Cadiz? Well, sa pumulo sa Surat sa Cadiz, no? Just like to announce this, is probably this is the first time you announce ko. To be prepared no, sa ating mga bisita. This coming January 25, mapatigayon kita sa isa sa citywide clean-up drive. This will involve all people. Anong aton papel na gampanan? Limpyuhan naton, patahumon naton ang aton ugsaran. Aton ugsaran. Hindi na naman masira doon sa ugsaran ng mga tao. Ang aton ng ugsaran, ang aton bangon. Kaya ang may mga in-charge na yung sa dalanon, may in-charge sa mga drainage natin, so on and so forth. So this coming January 25, Cadiz City will have a massive clean-up drive. No? To prepare our city para limpyo naman yung ginisiswang kung gusto ko na singputon pagid, no? Ipakita sa mga bisita na ang Cadiz noon willing mag-preparar sa amon siyudad, willing manglimpyo para mag-amuma sa ating mga bisita, sa pagbagsa sa ating mga bisita from January 25 to 27 to 28. Sige. Mayor Salvador Bading Escalante, Mayor, thank you so much kid sa information. Mayong gabi kag halod na permis. Salamat gid. Thank you man. Thank you and sa tanan ka pamati, Viva Senyor Santo Niño de Cadiz. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.